Inah mi pawlkhat tenah zu le sa ne a khangno a vakvai mi khat a muh teh neu muh lo pah zezen in mate. Tua banga mihing pen neu muh ding hi lo. Mi khempeuh pen a hoih ki-ut mah tawh. A hiangin ah i nuntakna, i ngimna, i tupna banga hong pianzawh loh tak ciangin ah tua panin pen mihing i lungsim kisia maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungkia kenla, hih banga nam zenzen ah ni khat ni teh mi minthang khat Pasian in hong suaksak ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah ki-ap inla limtakin ah thu ngetsak ning in, na nuntakna Topa in hong khel ding, piangthak dingin ah mi manpha, Pasian mi zat mahmah khat suak ding hi teh maw, Thangno. Nang le Zo Jesu ka nunna hong hong ciang, sapna bangmah ka bang kei. Nang le kei le Jesu mah ciang suan khawm ko le, lungdei teng mi bang kicin ta. Nang bel ngaih no ci ci nuam te ni ve te. Ngaih no sang cing no ve ka lo le. No gel bel. Na ding lo na taktak zong kinai semsem le kilawm ve. Ai bel na kihawl mawk mawk kong sa. Tuan no ci tuan khang e ve. Oi e, mate na, mate na ki-it thei ko le. Thangno bang ci leng tun piangthak mahmah ta i ciang a maw, Pasian a dinga kipia i si ciang, thupi i ciang, na ngaihsut ciang.